Sib ntaus na. Tso ces li no na, ub nrau na. Tuaj sab tod, tuaj sab tod. Tuaj tod tsam mus tod na. Nrau kiag li no na. Ub, haiv tiag tiag na. Ub, koj tus nrau tsis tau kiag. Haiv tiag na. Ub, nim no nrau tsis tau kiag os. Khov tog ntxov them. Dig na. Rov qab xuav kiag rov qab cum xwb ntag. Nrau tau kawg nkaus na. Tus liab pem no nws ib nyuag loj me ntsis lawm, tus nrad nrau tsis tau kiag. Zoo saib tiag tiag. Tiv ko ntag los. Tuaj tom ko tav, tuaj tom ko tav. Yuav mus tod tiag lawm. Tuaj tom ko tiag lawm. Tus dub swb kiag no na. Tau kam swb thiab no na. Tsis nrau na. Tsis nrau na. Muab tau los yog na. Tsis nrau os. Niag liab ko tau ib teg sub. Ua, nws yuav mus tim tsev xwb os tsis no na. Ua ib dag ua dig ntawd ntag. Tsis kam muab li na, nws tseem xav nrau na. Tsis kam. Tau ib teg saum no na. Ib teg saum no na. Tau ntev kawg na. Tau ib teg thiab na. Yog ntawd li, yog ntawd ni.